Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo Dokhora Bey arong asar Bidu Bey ahem kedamtang Arkoi niphai 14 arni Barithe arnam kethe aphan kethok kejir ase mate chojun karkli kapadopon. Karbi aron ateng pen Kurusar Longdili Bey, Borwa Benar Bey pen dovan along Barithe arnam kethe aphan kethok kejir asai dengponsi se karkli padoponlo. Bangso ahut artupi ase, arnam kethe ase, pampartok ase pen danglok kadokave son throksi aphan kethok asai dengponlo. Bangso aphi vomut vokan longhong angthin lapen langthe langpong anta mesen me-et pensi chojun karkli ahem ahemphu atum tirim tiram aphan sar an kethok kejirpon phusar phisar loksar nisar along kuru chingdup padoponlo. Ladak arnam kethe arni kethe kardom kardi along nangchetongdun pen ning arongpik lapen ning sampiklo. Lasi kadokave aphan ta sitame neli labangso arnam kethe ahirjume longpo pusi ning thelo. Lapente neli pini kadokave nanglitum nangchetongdun pachethang abangphu bangphi atum aphan sitame choro parpiklo. Athema ilitum Karbi akhei pulote hako ko ilitum phusar phisar atum nangkethan ateng ilitum arnam arni ke la kangtui asor mate arnam kethe arni kethe pulo. Lasi lahelo ilitum Karbi akhei along abangke ahok ahak aphurkimolo. Ilitum bangphutin a-Karbi ta adontin, akheitin, arotin atum sitame phurkimo jongsi chochinine pulote arnam aphan ta chardom chardi thekthedetji. Phurkimo ke lahelo ilitum asarbura, ilitum aphu aphi atum kosonsi nangkeplanglo ma, bang ko-an lo ma, labang chochini nangji pulote lake ilitum pini asonson chojun choki along abangke ilitum dun nangji, langdun nangji. Athe labangso arnam kethe kachardom ahut ilitum aphusar phisar atum aphan ilitum kachekimopon, kaparjupon, lasi dak sar anthok puta do. La sar kethok along abangke ilitum kachingthumlo, tirim tiram atum aphan kachepameponlo. Bangso ahut ke-ongdung hamphang asong pen chenglok rat chari asong atum anta chetongdunsi alon chipidun renti. Lo nelitum kachingrum kadokave kachetong rapsar, mane Nilip along penang an a-problem do, akasiksak do, politically, lapen ke social, puno educational a-problem, lahai dopiklo. Nanglitum kadokave ta chinilo, pen Karbi Anglong arat jokta chini. Nilip ke paphinei lo Karbi Anglong angbong. Labangso apor ahut setame nelitum chetonglong, kadokave chetonglong apot chehok parpiklo. Lapen nelitum kepaprangponji aphan, Nilip along kepaprangponji aphan nelitum kengkam chejorponji. Nilip arat aphan kosonsi aphrang pon thekji ma, kadokave non kesungkrung apor ahut Karbi Anglong angbong pen kepaphinei adim along nelitum kopusi Nilip arat ta kepaprangpon thekji ma, laso aphan nelitum kengkam chejorponji. Pining halo kecheng si lo. Lasi ne jutang jubat ke lahai chinine an thekthe. Lasi kethek atum an charnilo, kurusar dolo. Lapen ladak nelitum don rap dolo. Ong nihu susu phili ingjir arlo. Kadokave cherap cheto pen nelitum laso Hongrong arnam, Luru arnam laso nelitum chethok chejirlo pini. Lasi ladak kadokave chedong Ronghang, mekar methur pen rat det lapen adhorom kaprek kaprek atum ta nangcherapdun-o. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.